Hnub no kuv tuaj txog ntawm no, kuv pom ib lub teb chaws ntawm no yog ib lub me nyuam looj mem thiab na. Lub no kuv yeej hais ua ntej tias lub no yog looj puag na. Lub looj tiag tiag ces sab ntxhais yog lub roob kuv tab tom rub no ntag, tiam sis lub tiag tiag kuv yuav tsis qhia na, kuv yuav tsis tham vim tias lub tiag tiag kuv twb muab pub dawb rau kuv cov neeg txheeb ze puag thaum xyoo 2012 lawm na. Mas lub tiag tiag kuv yuav tsis qhia, lawv txawm yuav thiab tsis yuav los kuv yuav tsis qhia thiab yuav tsis tham ntxiv lawm. Kuv tsuas tham cov uas kuv tsis muab rau leej twg xwb. Ces kuv kuj pom tau nej muaj qhov leej qhov tus na, muaj ib tug xyov nws yog leej twg kuv tsis paub, tab nws ho coj cov laus tuaj nyob rau pem lub hauv roob zuag zuag pem no, hauv taw roob hauv. Mas kuv tsis paub tias xyov nej txoj kev xyaum thiab kuv txoj kev xyaum txawv mus lawm deb li cas, ces nej ho yuav nrhiav tau tej yam uas txawv kuv paub tsis tau txog thiab. Kuv thov nej sawv daws ho mus xyaum dua seb qhov twg yog qhov twg yuam ho tuaj qhia rau kuv kom kuv thiaj tau ua kev kawm lawm yav tom ntej thiab, vim tias kuv pom tau ntshai tej zaum peb sawv daws yuam kev loj lawm na. Yog nyob rau cov roob zoo li qhov pem no xwb tej zaum peb ua neej yuav nyuaj siab rau lawm yav tom ntej na. Kuv tham me ntsis lub roob laug pem lub hauv roob pem no los na. Pem hauv roob no nws lem los sab tom no los mus na, tus no yog looj puag xwb tsis tau yog tus looj tiag tiag na, tsis tau yog tus plawv roob na. Nej tuaj sab pem no nej yuav tsis paub, lub roob no kuj yog ib lub los zoo zoo heev thiab ces nej yuav tsis paub na, nej saib na. Nws los zoo li no, nws los no na, nws los no tshav ntuj ci ci lawm xyov puas pom zoo lawm thiab, nws los rau tim no. Nws maj mam los no na, dhia ib theem theem zoo kawg nkaus thiab saib na, yog tsis ua zoo saib mas lub no mas cuag nkaus ib lub looj mem tiag tiag, tab sis lub no yog looj puag na, kuv yeej hais ua ntej tias looj puag no na. Lub no yog ib lub laug tau zoo kawg nkaus, yeej muaj neeg tso lawm tab sis tso tsis tau raug thiab na. Nej sim saib zoo zoo na, nws laug los mus zoo li no na. Nws laug los mus zoo li no, ua ziag no tshav ntuj ci ci lawm tsis tshua pom lawm. Tshav ntuj ci ci lawm tsis tshua pom lawm, ib ntsis kuv mus txog nram hav qhov tsis tshua ci kuv mam rub dua na. Saib na, nws laug los mus zoo no no, nws laug los mus zoo li no na. Nws laug los mus zoo li no, nws los mus poob rau tim no ntag. Nws los mus poob rau tim no. Lub teb chaws no lub looj mem poob rau tim no na. Sab tom no na, nws tsis yog ntaus mus rau tim no. Nws tsis yog ntaus mus rau tim no, ci ci dhau tes kuv mus nram qhov tsis muaj tshav ntuj kuv mam rub dua na. Mus no rau tom no na, nws tsis yog mus rau sab tim, puag tim lub roob no, mas nws ntaus rau sab tom no lawm. Ib ntsis kuv mus txog nrad kuv mam ho rub dua na. Theem nram hav lawm na. Los txog theem nram hav lawm, lub roob laug pem no los na, laug los rau tim no, laug los li no na, laug los rau qhov no na, laug los rau tim no na. Nej saib zoo zoo na, zaum no tsis qhov no tsis ci tej zaum ho yuav pom zoo dua lawm thiab. Lub chaw yog nyob rau tim no na, nyob rau kiag ntawm no ntag na. Lub chaw nyob qhov no na, poob los rau qhov no. Lawv tso ib lub rau hauv tim uas ob lub pas ntses los uas kis nruab nrab ntawm ob lub pas ntses na, qhov no tso tsis yog lawm na. Lub chaw poob rau puag saum toj saum no na, ze saum tsob ntoo saum no, tsis yog nyob tsob ntoo thiab tom ntej no me nyuam nram hav me me ntu no na. Txij ntawm tsob ntoo qaum ntoo qab ntoo no los yeej yog, tiam sis nej yuav mus nrhiav zoo txog ntawm ko, nws yeej muaj ib qho ntawm qhov uas tsob ntoo me me ntawd na, tsob ntoo me me nruab nrab na, ob ntoo ob tsob nkaus na, ob tsob nkaus ces nej ho nco ntsoov hais tias mus saib ntawm qhov kis nruab nrab ntawd na. Hauv no los mus zoo no na, saib cov roob sab tim no na, zoo no, zoo li no na, zoo no, nws tsis yog ntaus mus rau tim no thiab na. Cov roob no zoo li no na, mus no rau puag nram no na, no na, saib no na, nws tsis yog ntaus mus lub deb deb tim no, ntaus rau tom no xwb, mus txog nrad kuv mam rub dua na. Zoo no na, no no, sab tim no cov roob sab laug tim zoo no xwb na, nyom dog dig no xwb na. Na, lub roob no lawv kuj muab tua li no lawm na. Lawv muab tua no lawm kuj yog ib qho phem rau lub teb chaws no lawm na. Lawv muab tua na, raug mob li no na, tsis zoo na. Yus nyob deb deb ntsia me me xwb tab sis mus txog no kuj yuav tua ib qho loj kawg na. Muab tua li no ces yog qhov tsis zoo lawm thiab na. Tsis tas li ntawd nws kuj, muab tua tim no thiab. Kuv muab tua no na, lawv muab tua khi tag no na, yog nroj tuaj tuaj lawv tsis pom zoo xwb os. Ces lawv cov uas muaj poj koob yawm txwv nyob rau nram no na yom, muaj poj koob yawm txwv nyob rau nram no ces nws yuav muaj qhov tsis tshua zoo rau lawv na. Lub teb chaws no lub chaw nws poob rau saum ncaj ncaj rau tim lub roob tim no los rau sab tim no na. Lub roob sab tim ub los rau sab tim no, thov txim ntau. Ces nws lub chaw poob los rau saum qhov caus caus saum no na. Nyob rau thaj no ces hais kiag tias yog muab xam li peb Hmoob qhov uas tso npeeg thiab raug ces yog nej tso rau ntu kiag saum, nej tso rau ntu twg los nws yeej raug yuav kom zoo zoo tes kuj tsis zoo, yuav kom phem kuj tsis phem na. Yog nej tso rau thaj tim no tes nws yeej zoo nyob dog dig. Teev li lub teb chaws xwb, muab xam zog lub teb chaws xwb, ho lub chaw mas tsis tau yog ib lub zoo na. Ces qhov no lam muab rub tso tseg luv luv li no xwb, nws tsis tau yog ib lub chaw zoo na. Qhov no rub ua kev kawm xwb, leej twg txawj thiab paub ho tuaj sib cog qhia sib cog tham kom peb ho txawj lawm yav tom ntej xwb. Nej saib na, yav tom no, tom no yog sab tim no na, yog sab uas Lauj na, sab Lauj muaj cov pob tsuas zoo li no na, cov pob tsuas liab zoo li no ces tsis zoo lawm. Sab ntawm no lawm tom no na, tom no yog roob taw tuam na, roob taw tuam tuam mus rau lub roob ntse ntse tom no na. Lub roob no kuj yog ib lub roob caij nees zoo thiab os, yog nej ua zoo saib no tiam sis nco ntsoov hais tias lub no yog looj puag xwb, lam tham ua kev kawm xwb, tsis zoo coj los siv na kwv tij na. Lub tiag tiag ces puas tas kuv twb tham li ntawd lawm, lub tiag tiag kuv tsis tham vim tias kuv muab pub rau lawv tau muaj tsib rau xyoo no los lawv ntxim li lawv twb tsis tau siv thiab sub, mas kuv yuav tsis tham lub tiag tiag lawm na, mas kuv yuav tso cov zoo ua kev kawm rau peb sawv daws sib cog kawm xwb es kuv mus txog nrad kuv mam ho mus rub kiag tim qhov chaw na, yog mus tau yog mus tsis tau mam cia li, kuv mus nram hav no kuv mam rub tom lub roob taw tuam no rau nej saib na. Saib na, lub roob taw tuam mus zoo li no tod xwb. Qhov no tes yeej tsis tau yog chaw zoo tab sis nws ho mus ntxim li ib lub looj mem lawm thiab ces kuv thiaj muab rub xwb na. Lub roob taw tuam yog zoo li no, lawv tso tuam no rau tod lawm. Yog tsis muaj neeg tso lub teb chaws no kuv yuav tsis muab tham na, yog muaj neeg tso lawm kuv thiaj muab tham. Tib neeg tso ob theem nkaus na, tso ib theem puag pem lub roob kuv hais uas kuv tias thov kom peb sawv daws mus kawm dua, ho theem thib ob tes yog theem kiag nram hav no na, es tso tuam mus rau lub roob ntse ntse tim no lawm, ntxim yuav yog li ntawd lawm ces ib ntsis kuv mam mus tim qhov chaw kuv mam ho rub dua na. Kuv los txog qhov saum toj no lawm. Na lub roob taw tuam lawv tso tuam mus zoo no tid xwb. Lub teb chaws no ces nws yeej tsis tau yog lub looj mem tseem, lub no lub looj puag xwb ces nws khom zoo li no na. Kuj yog ib lub uas Hmoob cav cav kawg tiam sis kuv yuav muab rub thiab kuv yuav tham tau hais tias lub teb chaws no nws tsis zoo no na. Nws tsis zoo es kuv muab rub coj los rau peb sib cog qhia xwb, yog kuv ib leeg hais nej sawv daws tsis ntseeg na. Ces kuv muab rub rau hauv no peb sawv daws sib cog qhia sib cog kawm. Leej twg ho txawj tes txhob tuaj cem thuam tuaj qhia kom peb ho vam meej thiab txawj ntse paub tshaj qhov no lawm yav tom ntej xwb. Yog peb tsis kawm, peb tuaj sib ceg sib thuam zoo li yav tag dhau los xwb ces kuv xav 9 hnub 10 hnub los peb yeej zoo li qub xwb. Peb txoj kev kawm na, qhov mus nrhiav lub chaw kuv xav ces yog nkaus li uas peb mus yuav ib lub tsheb, lub tsheb loj coj los thauj nra na. Qhov peb txawj siv cov cuab yeej xws li looj phaj, cwj looj, pas ntsuas, ces yog peb txawj tsav lub tsheb ntawd na. Yog hais tias koj txawj tsav tsheb thiab koj muaj tsheb ces koj thiaj thauj tau khoom na. Koj txawj tsav tsheb pes tsawg koj tsis muaj tsheb ces koj yuav thauj tsis tau khoom. Kuv tham li ntawd xwb. Ho koj muaj tsheb, koj tsis txawj tsav zaum puav yuav tsav poob qab ke. Tiam sis kuv hais no na, cov muaj tsheb nws yuav tsav tau mus txog qhov li nws xav thiab thauj tau nws cov khoom mus txog li 30 txog 50 feem pua na. Ho cov txawj tsav tsheb tsis muaj tsheb ces xuab tes tag tiam neej na. Kuv hais li no xwb, yog peb tsis kawm saib lub chaw es peb mus kawm nyuag dog nyuag dig xwb ces pes tsawg zaus los peb yeej zoo li qub xwb na. Peb mus saib lub chaw kom zoo zoo tso na. Ntawm no kuv los txog qhov puas tas kuv hais lawv muab tua na, Lawv muab tua loj li loj li no na, yus cov deb ntsia zoo li no xwb. Xyov kuv mus puas tau pem qhov chaw lawm. Lawv muab thaiv tag zoo li no na, muab thaiv tag zoo li no, xyov lawv puas pub mus tsis pub thiab. Muab thaiv zoo li no lawm ces kuv nrhiav tsis tau chaw mus na. Kuv nrhiav tsis tau chaw mus lawm ces ntshai ntxim yuav tsis muaj chaw mus lawm. Ces ib me pliag kuv mus txog sab tod saib puas muaj chaw los tsis muaj. Yog tsis muaj ces nej ho tuaj nrog kuv sib cog tham zoo li no xwb vim tias los txog no lawv muab thaiv tag na. Lawv cov nyob ntawm no lawv yeej tso tuam muab nram no na, raws li kuv ntsia na. Ces nej ho tuaj nrog peb sib cog tham sib cog qhia kom peb thiaj li paub thiab txawj na. Kuv los txog ntawm no ntxim yuav mus tau kuv mam mus no pem saib puas tau na. Mus no pem, ntawm no pem muaj kev kawg, no pem no muaj kev kawg li. Kev mus no pem na, kev mus no pem lawm, kev mus no pem na, kev mus zoo pem no na. Peb mam mus txog saib tuaj sab tid pom tsis zoo mas mus txog kiag no seb lub chaw poob ncaj ncaj rau qhov twg na. Chaw poob rau qhov twg peb mam ho sib cog tham na. Zoo li no na, lub no yog looj puag xwb, ces peb lam sib cog nrhiav ua kev kawm li no na. Nej xav seb ho poob lub teb chaws poob twg. Lawv teb chaws no lawv muab khawb na, lawv tias lawv muab neeg tso ntxim yog rau tom no lawm pob, tom no lawm, raws li kuv hnov na. Los xyov yog lawv tso rau tom no mas paub tsis zoo na. Zaj puav tsam yog ntawm koog nroj no na, lawv tso ntawm no rau tim no, tso rau tim no na. Hmoob cav, cav lub teb chaws no kawg nkaus na. Nej saib na, nej saib na, puas tas kuv hais ob tsob ntoo na, ib tsob nyob rau pem toj na, tsob pem toj tsob no na, tsob no na, tsob pem toj na, tsob pem toj ces yog tsob no, tsob nram hav yog tsob no na. Puas tas kuv tuaj tiv hais, ho qhov teb chaws kuv hais tiag tiag ces lub looj mem poob kiag no na. Kuv hais qhov uas kuv hais nruab nrab na na, qhov nruab nrab ob tsob ntoo yog qhov no na. Qhov lub looj mem poob kuv hais poob qhov no na. Raws li kuv hais xwb nej cov txawj thiab cov paub mam tuaj peb sib cog tham na. Ces lub looj mem poob rau kiag ntawm qhov mlom mlom no ntag na. Poob kiag qhov mlom mlom na, nej ua zoo saib na. Nej cov txawj looj mem nej saib sab tim no na. Nej txawj saib ces nej yeej paub os, tiam sis kuv yuav tsis tham tag vim kuv tsis tau yog tus txawj. Kuv muab tham ces yuav yog tham rau sawv daws thuam xwb, tsis tham rau sawv daws qhuas. Zaum no kuv los txog sab tim no lawm, kuv yuav rub mus sab xis na. Puag ta kuv yeej rub tsis tau mus sab xis, sab xis zoo no na. Puag ta kuv tuaj puag pem cov teb nplej no rub na, sab xis los mus zoo no na. Sab xis ces nws mam mam los mus los mus li no, nws los mus li no. Cov roob na kuj yeej tsis muaj cov zuag zoo thiab na, cov roob kuj sawv tsis zoo. Los mus rau tim no, los mus no na, los mus rau qhov no, los mus rau puag nram no lawm na. Los mus zoo li no, los mus rau puag nram no na. Saib los mus txog, rov qab los mus txog rau sab nram no, puag ta kuv rub tsis tau uas sab xis li, rub tau sab laug xwb. Zaum no ces kuv thiaj los rub tau na, thiaj los rub tau ces ntawm no kuv twb xav ntshai tsam tsis muaj kev los saum no na, ces sab tom no na, nej saib na. Zaum no ces ib qho muaj tshav ntuj ib qho tsis muaj tshav ntuj ces rub qhov muaj tshav ntuj ces tsis pom qhov tsaus na, rub qhov tsaus ces qhov tshav ntuj ci dhau na. Vim no na, nej saib na, nej los mus saib tim cov pob tsuas no na, lub chaw no phem heev rau cov pob tsuas zoo li no na. Nej sim saib cov pob tsuas zoo no na. Txheej ntawm no cov roob hauv no yog cov roob nyiaj roob kub hauv no kuj zoo nkauj tiam sis cov pob tsuas saum no na, pob tsuas daj pob tsuas liab li no, nws tsis zoo na. Nws Nws tsis zoo rau tej cov pob tsuas dab pob tsuas liab zoo li no. Nej saib no, tib tso zoo na, qhov tsis zoo. Nws pem no ces tsis muaj cov pob tsuas phem lawm thiab. Ho qhov teb chaws ces nej mam sib cog xav na, nej cov paub cov txawj na, rov qab rub dua qhov qub kuv rub mus li no lawm xwb. Qhov kuv xav ces nyob rau pem no ntawm ntag os. Tiam sis nej ho txawj ces nej ho tuaj saib seb tsam nws ho nyob rau qhov twg. Zaum puav tsam kuv tsis txawj ces kuv hais ho tsis yog, nej ho tias ub ces kuv yuav dag luaj no thiab na. Ces kuv thiaj li muab rub li no, muab rub li no. Nej leej twg pom qhov twg yog thiab tsis yog los nej ho tuaj qhia rau kuv tau ua kev kawm. Sab tim no na, zoo no na, sab ntawm no, nws kuj muaj cov roob laug tuaj li no thiab. Cov roob sab tim no nws kuj laug tuaj li no, nws laug tuaj sab no, laug tuaj li no na, laug tuaj pem no tuaj thiab na. Cov roob no nws laug tuaj li no na. Ces cov no yog cov kev phem na. Lub no kuv nrhiav hauv no coj los tso tseg ua kev kawm xwb, kuv tsis nrhiav rau peb sawv daws siv na. Yog cov peb yuav siv ces nej mam ho mus nrhiav dua na. Txhua yam kuv nrhiav tsuas yog nrhiav rau peb sib cog qhia yam phem xwb. Yam tsis zoo ces peb kuj sib cog qhia. Yam phem peb yuav tsum sib txhawb sib pab kom tshaj qhov no mus na. Tej no na, yog yus ua tau tej zoo vaj zoo tsev rau tej laus nyob rau tej zoo li no, yus muab xav tias ub cas ua tau tej qhov zoo luaj ntshe yuav vam meej, tiam sis tsam thaum kawg kev nyuaj siab tuaj na. Ces kuv thiaj li muab tham tham li no xwb. Txawm tias qhov twg yog thiab tsis yog los nej sawv daws txhob ntaus nqi. Kuv lam rub me me li no lawm xwb na, kuv yuav tsis rub lawm. Nej ua zoo ntsia seb qhov twg tsis yog qhov twg tsis zoo, ces nej ho tuaj qhia rau kuv na. Zaum no kuv yuav rub ib lwm puag nram no, kuv yuav rub sai sai ib puag ncig na. Lub nram no roob taw tuam na, roob taw tuam mus hla kiag lub dawm zoo li eeb nees nram no mus rau tid ntag na. Sab no yog sab laug, kuv yuav rub sai sai xwb, kuv yuav rub no sab laug zoo li no na. Sab laug muaj cov roob siab puag pem no na, sab laug zoo li no no na. Kuv rub ib puag ncig na, cov roob puag pem no yog cov pem qub qab na. Lub sij hawm yuav tag ces kuv rub cauj cauj xwb. Lub no na cov roob laug los laug pem no los. Sab tim no na, sab tim no yog sab xis, sab xis zoo li no na. Lub maiv tag sij hawm tam sim no lawm, ces kuv rub lub no xwb, lub saum xov tooj no puv puv lawm ces rub tsis tau ntxiv na, ces kuv rub sab no yog sab uas xis na. Ntawm no lawm nrad yog nram rov qab mus nram taw tuam xwb, ces mus nram taw